Es tiempo que deje de lastimarse las manos y rodillas y le diga hola al Hurricane 360 Spin Mop. Por fin, un sistema completo de limpieza de pisos que limpia todo tipo de mugre de verdad. Un sistema que limpia prácticamente de todo a través de su increíble sistema de tecnología de centrifugado. Así que estarás usando un trapeador limpio que dejará tus pisos resplandecientes. Ahora tú puedes tener el poder del Hurricane 360 Spin Mop. Así que su piso lucirá perfectamente limpio cada vez que use el trapeador. Y lo mejor de todo es que sus manos nunca más tendrán que tocar el agua sucia y asquerosa. El Hurricane 360 Spin Mop es el único trapeador que posee un sistema giratorio de 360 grados para limpiar y pulir el piso. Funciona perfectamente para limpiar la zona de los zoclos sin rayarlos, alrededor de los muebles y debajo de ellos, sin tener que agacharse, que absorbe derrames en un solo movimiento y lo mejor de todo, no gotea ni deja residuos como otros trapeadores. Recoge el polvo, tierra, pelo de tu mascota sin necesidad de barrer, reduciendo su tiempo de limpieza a la mitad. Y la magia hasta ahora empieza cuando ya esté sucio. Solo sumérgelo en la cubeta de lavado y las partículas de microfibras girarán soltando la mugre dentro de la cubeta. Puedes usar agua muy caliente y cualquier producto de limpieza y aún tiene el poder de remover rayas de marcador de piso. Cada cabeza puede ser retirada y lavada en la lavadora por más de 300 veces. Llame o dé clic ahora mismo y obtenga el sistema Hurricane 360 Spin Mop. Usted se lleva una manija súper liviana, una cabeza lavable súper absorbente que limpia una y otra vez. Y por supuesto que se lleva la revolucionaria y giratoria cubeta con sistema de fuerza de centrifugado. Ordene ahora su Hurricane 360 Spin Mop. No deje de pasar esta gran oportunidad. Llame ahora, nuestros operadores lo están esperando. Esta revolucionaria cubeta de centrifugado evitará que usted sufra de dolores de espalda. No lo piense más. Llame ahora.